Hello everyone, Hokoluke Swagatam Janaisu, Educative Assam Namar YouTube channel toloi. Bon Bibhagor Prothomohor online application Ajir Pora or Tat 23 January Pra start hobo Hondia, Soy Bazar Pra, Aru A online application of Kiki document or provision hobo, Kenadhorne Abnaluke apply Koribo Paribo, Abnaluke mobile or apply Koribo Paribon and I, A Gute Bostubilak, Kobolis Takorim, Ajir Epidio, Gotika Bolo Besidino Koram video to Aram Hokoro. Bon Bibhagor online application or from Kon fill up Koribo Babe, Zibilak document or provision hobo. Document like a list con and honor. Act number of the provision of cast by category certificate. Zodi Apuni, Kunud honor, category by cast dot include Horital. Hey, certificate con upon a provision of Ditiote as a PRC, permanent residential certificate. Zikon Staiva Kinda, Praman Patra, Hekon upon a provision of Tritiota Lagibo, Ace proof. Next Lagibo, employment exchanger, Zikon registration card, hey, card con a provision of our employment exchanger, etia, online application card, hey, Kayon Matra Projojo Hobo, offline card con Projojo no Hobo. Next Lagibo, Ekon upon our passport size or photo, Tarposot Lagibo, upon our etta signature. Tarpasot provision hobo apunar maxit homo, HSLC, HS by graduate apunar ziholoke, maxitase, hokolubilak, maxit apunar provision hobo, zodiapunar, NCC asset, etiale, NCC certificate con protome provision hobo, Tarpasot zodiapunar, zikunu computer certificate by zikunu sports or certificate at etiale, his sports by computer certificate con apnaluke, upload koribopare. A upper hokoluketa document, ek number of prasinomuler, zikita document as a document keta PDF format at hobolagibo, aru 200 kbit koe. Tolot ইয়া সাইজটো হ'ব লাগিব ফটো আৰু সিগনেচাৰ জেপিজি ফাইলত হ'ব লাগিব আৰু মার্কশিট আৰু এনসিএল সার্টিফিকেট আৰু অন্যান্য সার্টিফিকেট এবিলাকো পিডিএফ ফৰমেটতে হ'ব লাগিব এতিয়া আহক চাও আমি আপোনাৰ ফৰ্মখন কেনেকৈ ফিল আপ কৰিব আপোনাৰ মোবাইল বা ল্যাপটপ বা ডেস্কটপ যিকোনো এটা ব্রাউজাৰ ওপেন কৰি ল'ব সার্চ কৰিব SLPRB আৰু এন্টাৰ ক্লিক কৰিব আপোনাৰ প্ৰথম যিটো ৱেবসাইট দেখাব সেই ৱেবসাইটটো ক্লিক কৰিব ইয়াত এটা অপচন পাব প্লিজ ক্লিক হিয়াৰ টু গো The online application portal. The online application portal click koribo. Aru click kora pasote apunar a web portal to khul khabo. Yar apuni ekabare tolat eta option pabo apply online. Apply online or click koribo. Click kora loge loge apunar honmukhot enekua ekhon page ahi jabo. Jodi ha apuni agote jikuno SLPRB website or underot porikha disile, tenehole apunar eta registration ID create hoye ase. Aru he ID to di apuni directly login koribo paribo. Jodi apuni agote Assam Police or jikuno porikha disile, Excise Department or jikuno form Fill up কৰিছিলে তেতিয়া আপুনি ডাইৰেক্ট আপোনাৰ হেই এপ্লিকেচন আইডিটো দি লগইন কৰিব পাৰিব যদিহে আপুনি এতিয়া লগে কোনো ধৰণৰ পৰীক্ষা দিয়া নাই SLPRB ৱেবসাইটৰ থ্ৰুয়েদি তেতিয়া আপুনি ৰেজিষ্টাৰ নাও অপচনটো ক্লিক কৰিব আৰু ক্লিক কৰাৰ পাছতে এই ৰেজিষ্ট্ৰেচন ফৰ্মখন খুল খাব আপোনাৰ ক্ৰেডেনশিয়াল বিলাক দি ৰেজিষ্টাৰ নাও ৰেজিষ্টাৰ অপচনটো ক্লিক কৰাৰ লগে লগে আপোনাৰ ৰেজিষ্ট্ৰেচন কমপ্লিট হৈ যাব ইয়াৰ পাছত পুনৰ আপুনি আগৰ ৱেবসাইটটো লৈ ঘূৰি আহিব আৰু লগইন অপচনত ক্লিক কৰিব এতিয়া ইয়াতে আপোনাৰ ৰিক্ৰুটমেণ্ট আইডি অথবা আপোনাৰ ৰেজিষ্টাৰ্ড মোবাইল Number Diboloi Aru date of birth Diboloi dekhabo ei duita option fill up korar pasot apnalo loke login option to click koribo login korar pasote apni ei web page to dekhabo aru yate apply option dekhabo jitu poster karone apni eligible hoy tar karone apply option dekhabo aru jitu poster karone apni eligible no hoy tar karone apni not applicable option to dekhabo jitu poster apni apply option dekhabo tate apni click koribo apply option at click korar pasote apunar sammukhot ene dhoroner eta page open hobo aru ei page tot apuni choose koribo lagibo apuni apply koribo khoja post tor nam to tar pasot submit option at click korar pasot save and proceed at click koribo tar pasote apunak khodibo apunar ncc certificate ase neki jodi apunar ncc certificate ase tene hole apuni yes at click koribo aru jodi apunar ncc certificate nai tete hole no tick koribo tar pasot apuni Save and proceed at click. So the NCC certificate thake tetiale yes at click korar pichot apuni yate apunar NCC certificate khon upload koribo lagibo. Aru PDF file format hobo lagibo aru maximum file size tar 200 KB tolot hobo lagibo. Tar pasote apuni ei dhoroner eta page dekha pabo aru yate apunar hokolo bilak document upload koribo lagibo. Apunar caste category certificate, PRC, age proof, employment exchanger certificate, photo aru signature hokolo bilak yate upload koribo lagibo. Aru upload korar pasot apuni scroll down koribo. Yate apunar naam, deutar naam, maar naam, employment exchanger number এবিলাক আগৰ পৰাই থাকিব কিয়নো আপুনি যেতিয়া ৰেজিষ্ট্ৰেচন কৰিব তেতিয়া এই সকলোবিলাক ফিল আপ কৰা থাকে গটিকা অটোমেটিক এবিলাক ইয়াতে লৈ লব আপুনি খালি এবাৰ নিজে চেক কৰিব সকলোবিলাক ডাটা শুদ্ধ হৈ আছে নে নাই তাৰ পিছত সেভ এণ্ড প্ৰসিডত ক্লিক কৰিব ইয়াৰ পিছত এনে ধৰণৰ এটা পেজ ওপেন হ'ব যত আপোনাৰ এডুকেচনেল কোৱালিফিকেশ্বন আৰু তাৰ সার্টিফিকেট সমূহ আপলোড কৰিবলৈ দেখুৱাব ইয়াতে দেখিবলৈ পাইছে ক্লাছ 10 ডিটেইল ইনক্লুড কৰিব লগা হৈছে ইয়াতে বোর্ড ইনষ্টিটিউট ৰোল নাম্বাৰ ইয়াৰ অফ পাছিং পাৰ্সেন্টেজ আৰু আপলোড ডকুমেন্ট ইয়াতে আপোনাৰ মার্কশিটখন আপলোড কৰিব লাগিব পিডিএফ ফৰমেটত ক্লাছ 12 ডিটেইল গ্ৰেজুয়েচন ডিটেইল সকলোবিলাক ইয়াতে আপুনি আপলোড কৰিব আৰু তাৰ পাছত সেভ এণ্ড প্ৰিভিউ অপচনত ক্লিক কৰিব
তাৰ পাছতে আপোনাৰ সম্পূৰ্ণ এপ্লিকেচনখন দেখুৱাব আৰু আপুনি এবাৰ ভেৰিফাই কৰি ল'ব যে আপোনাৰ সকলোবিলাক ডিটেইল শুদ্ধ হৈছে নে নাই হোৱা তাৰ পাছতে আমি এবাৰ চেক কৰি লৈছোঁ সকলোবিলাক ডিটেইল ঠিক হৈছে নে নাই হোৱা ইয়াৰ পাছত আমি কনফাৰ্ম অপশ্যনটোত ক্লিক কৰিম আৰু এই কনফাৰ্ম অপশ্যনটোত ক্লিক কৰাৰ লগে লগে আমাৰ মোবাইলত এটা অটিপি আহিব আৰু অটিপিটো দিয়াৰ লগে লগে আমাৰ এপ্লিকেশ্যনখন কমপ্লিট হৈ যাব তো গাইজ আপোনালোকে নিশ্চয় গম পালে এই ফৰ্মখন ফিল আপ কৰাটো একেবাৰে সহজ অতি সহজতে ফৰ্মখন ফিল আপ কৰিব পাৰিব আপোনালোকে আপোনালোকৰ কম্পিউটাৰ বা মোবাইলৰ পৰা গতিকে আপোনালোকে আশা কৰোঁ নিজে নিজৰ ফৰ্মখন ফিল আপ কৰি ল'ব যদিহে আপোনালোকে ভিডিঅ'টো চাই ভাল পালে তেনেহ'লে ভিডিঅ'টো লাইক কৰিবলৈ নাপাহৰিব লগতে চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব কিয়নো আমি এনেকুৱা ধৰণৰ খবৰবিলাক আপোনালোকলৈ আনি থাকিম আৰু লগতে সকলো পৰীক্ষাৰ বাবে প্ৰয়োজনীয় হোৱাকৈ যিবিলাক ষ্টাডি মেটেৰিয়েল সেই ষ্টাডি মেটেৰিয়েলবিলাকো যোগান ধৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম আৰু লগতে আমাৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলটো জইন হৈ ল'ব যিবিলাক PDF আমি পাওঁ বা PDFবিলাক আপোনালোকলৈ আগবঢ়াওঁ সেই সকলোবিলাক আমি আসাম নামৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলটোৰ দ্বাৰাই আপলোড কৰোঁ গতিকে টেলিগ্ৰাম চেনেলটোত জইন হ'বলৈ নাপাহৰিব